ita bá autoridade munisipais. Ita bá Aileu, Ainaro, Ataúro, Baucau. Bobonaro iha proposta ne'ebé, favór prosede leitura. Autoridade Municipal de Aileu. Saláriu vensimentu 1.956.847 dólares. Bens e serviços, 868.675 dólares. Transferências públicas, 3.618.332 dólares. Capital menor, 390 dólares. Capital de 390 mil dólares. Capital de desenvolvimento, 2.663.873. Total, 9.497.727. Autoridade Municipal de Ainaro. Saláriu e vensimentu, 2.300.425 dólares. Bens e serviços, 948.342 dólares. Transferências públicas, 3.708.943 dólares. Capital menor, 300 mil. Capital de desenvolvimento, 2.494.495 dólares. Total, 9.752.205 dólares. Autoridade Administrativa de Ataúro. Saláriu e vensimentu, 880.651 dólares. Bens e serviços, 707.576 dólares. Transferências públicas, 613.305 dólares. Capital menor, 200 mil. Capital de desenvolvimento, 312 mil dólares. Total, 2.713.532 dólares. Autoridade Municipal de Baucau. Saláriu e vensimentu, 2.850.742 dólares. Bens e serviços, 765.550 dólares. Transferências públicas, 7.725.580 dólares. Capital menor, 150 mil dólares. Capital de desenvolvimento, 2.310.213 dólares. Total, 13.802.085 dólares. Obrigada, Prezidente. Ne'ebé prepara ba vota, distintus deputadus, não tem propostas, ita vota ba orsamentu do Autoridade Municipal de Aileu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu de PAM Aileu: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba munisípiu Ainaro nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu de PAM Ainaro: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Orsamentu pasa. Ita hakat ba autoridade, deskulpa, autoridade de Ataúro. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Administrativa Ataúro nian: a favor 43, contra 0, abstenção 21. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba munisípiu de Baucau. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba PAM Baucau nia orsamentu: a favor 44, kontra 0, abstensaun 20. Ne'ebé orsamentu de PAM Baucau pasa.